Hmasa takin hi chen mi ṭhuoitu Lalpa kuoma lawmthu um sien la. Chun a hranpa takin lawmthu ka zuk hril nuom a. Thla khat le chen ve lai Vengbungel hostel-a umin, nu le pa hmu phak lo, u le nau hmu phak loa umin lang khawm Pathien zarin in mi ṭawngṭaipuinahai leiin Pathienin dam takin ina mi ṭhuoi tlung a. Chu kawnga chun in renga kuoma kohran mipuihai kuoma lawmthu ka hril a nih. Pathien thutak ti min ngaithla ngei ti. Jakob bung 4 chang 8-na ti mei ti. Pathien hnai ro, chuongchun amain hnai a ti cheu. Misuolhai, in kuthai sawpfai ro. Lungril bulbal nei nawhai, in lungrilhai sukthieng ro. Job bung 8-na chang 5. Pathien chu ngun taka i zawng suok a, iengkim thaw thei kuoma i hnina chu i siem a. Inthieng le tlung taka i um chun, mathei lovin i ta dingin tho a ta, i felna umnahai chu hlawtling takin siem ngei a tih. A thutak ei tiem Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawizan mipui hieng zat el Pathien thu ngai dinga ei fe khawm hi lawm a um em em a, a ṭha a. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu, ti thupui hmang Pathien thu ei ngaithlak ding a nih. Ringtuhai harsatna, hrilsietnahai tuok pha pha le hin ei beidawng a. Bel ding ei zawng hlak a, chu laia bel ding ropui tak chu Lal Isu Krista a nih ti khawm ei hriet seng a nih. Ei rengin naupangte chin taka len taka inthawk khawmin ei hriet seng a. Chuong ang harsatna ei tuok pha le Isu Krista ei bel ding a nih. Amiruokchu ei lungngaina harsatnahai po po iengkim hretu Lalpa a nih ti lai zingin mani taksain ngam nawna ruok tak iemani ei nei hlak a nih. Chuleiin ei ngam theina ding chun Pathien chu ngun taka i zawng suok a, iengkim thaw thei kuoma i hnina chu i siem a, inthieng le tlung taka i um chun, mathei lovin i ta dingin tho a ta. Lalpa hi mathei lovin i mamaw huna a tho ding a nih. Lungril taka i zawng huna chun i felna a umnahai chu hlawtling takin siem ngei ngei a tih, ti hi a ropui em em a. Chuong ei lungngaina harsatna po po tlung pha khawm chu chu ei hriet zing dinga poimaw a nih. Jakob ziek chun, Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu a ti a nih. Pathien hnai ro a zuk ti tak hi, Pathien chu vana um a, Pathien chu hmun tina um a. Ei hriet seng a nih, amiruokchu hnai ro a ti hi ieng tina am a na? Pathien chu ei kuoma um, amiruokchu lungril dang ei pet hmangsan lei hin Jakob ziek chun Pathien hnai ro a ti a nih. A bik takin harsatna, buoina le hrilsietnahai ei tuok huna mani insie hnuoi hi ringtuhai ei thaw naw ding laia poimaw tak pakhat a nih. Hebrai bung 12 chang 1 ei tiem chun, a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kawp tlat chu sie tla ve ngei ta ti a nih. Chuleiin kohran vawizan hungtuhai po po hi ringna taka chu ka nekin in insang vawng chu ka ti naw a. Amiruokchu a tam lem hi ka entawn lem cheu in nih. Ei inkawkna ni lovin, a poimaw em em, ringtu nun hung ṭhang lien mek dinga poimaw em em ka zuk hril nuom pakhat chu, a mi sukhnawktu tam tak a um a nih. Inkhawmna kawnga, rawngbawlna kawnga, harsatna tuokna kawnga hin a mi sukhnawktu an um hlak a nih. Kei khawm ka sukhnawk cheu a nih. Lo inngaituo inla, ka sukhnawk ve thei cheu a nih. Ei pastor pa mi sukhnawk thei ni chang chu, upa pa khawm, local ṭhuoituhai, nuhmei department hai khawm. Amiruokchu tirko Paula chun chuong thil po po chu sie tlang ei tiu a ti a nih. Ei rawi ringtu intihai hieng ang harsatna um phat phat le hin a Pathien kha va pan ta loin, eini kha insie tla, tuom thiem chang a ta. Pathien hmaa tuom thiem chang a ta chu chun, ka zuk hril nuom tak chu, mani insie tlak dingin Pathienin a mi ti naw a nih. Suol ei nia kawp tlat kha pei tlak a, ei hmaa intlansiekna um pei hin tlan pei ei tiu, sel takin intlansiek ei ti hi. a thaw hrat hrat tia, an khawm hrat hrat tia, inelna naw, ring nawtu tam tak, an min hul vel an ti. Chu taka chun ei ringtu nina kha ei saw tum ding a nih, ei ringtu nina ei suklang ding a nih. A khawvel pumpui a buoi a, ram le ram an buoi laia, insung khat khawm ei la hang buoi chu, a hau taluo, ringtu nun naw taluo, kohran le kohran, mimal le mimal nun. A ni ngei pakhat chun ei poi a tawk el thei. In in ka lo sat le hung sat ve la, to ṭawkin an zo der an zo. Ringtuhai, hi ang harsatna ei tuokna Pathien kuoma ei um zing theina dinga thil pakhat ei thaw nawk ding chu, a rawng ei bawl ding a nih. Ringtua ei rawngbawlna le ei khawsakna tieng panga hin demna, hrilsietna ei hril taka, a bikin ṭhuoituhai lem hi chu an tuok ngun a nih. An tuok ngun a nih. Ringtu nuna piengtharna le sandamna ei hang tlang voi khat revival chawnga local committee zuk kap zawk ringtu nun ei tam a nih. Chu chu ei thaw ding a ni naw nih. Pathienin a mi tlang pek, Pathienin hriek a mi nal pek, Pathien thua um an nih. Ei thaw ding chu mani nun sukhrata Pathien rawngbawlna fepui zing kha ei nun ding a nih. Biekin inkhawm a poimaw em em. Amiruokchu a chang chu harsatna buoina ei tuok pha le hin inkhawm bansan khawm ei um hlak a nih. Kohran hi tawiten la zuk hril lang. Kristan kohran a phun hi ama lu tak a nih a. A taksa chu biekin thienghlim hi kohran hi ni a. A mipuihai ei ni a. A chengtu dinga mi siemhai ni a. Thlarau Thienghlim chengna um sun, Isu Krista Pathien Thlarau Inthieng chengna um sun chu biekin thienghlim hi ni. Khawvela sie ta em em leiin thlarau pawlnahai chu ei la dawng a nih. Amiruokchu Thlarau Thienghlim chengna in biekin hi, biekin le kohrana rawng ei bawl naw chun Pathien a thiem chang chuong naw mei ni ti hi a poimaw em em a nih. Chuleiin ei nuom dan taka ṭawng le ṭha mawi, ṭha le mawi intia thil ṭha hrila ringna ṭha em em ei lo ni chun lawm a um taluo. Amiruokchu a ropui a ni chu khawm chu amen tina khawp a nih. Ringna ṭha taluo ei nei nuom dan dana hril thei. Amiruokchu chu lai zing chun Lalpa chengna tlak ringtu nun ni tum ei tiu. A hmasa takin kei hung ṭan ka ta. Ṭan tum seng ei ti, ei la thaw naw ei tina ni lovin. Nakie a thaw a, nang a na thaw naw ti kha um pal a tih, ei ti a nih. Ringtu ieng angin ringna ṭha, khawlai Thlarau Thienghlim pawl mi ṭawng hriet loa lam khawm ni inla, ei ringtu nun Krista taksa biekin thienghlim maksan loa rawng ei bawl zing chun, hi va D.L. Moody, C.H. Spurgeon, Charles Spurgeon hai, John Newton hai, Wilberforce hai, mi ropui deu deu hai, Billy Graham hai khawm ni sien, Pathienin a mi en dan a ropui bik, an hnuoi bik a mi sie naw a. Ang khat vawngin a mi en a, chu sunga ei inpawlkhawmna kohran hi a hming dang dang um sien khawm, Krista taksa ang khat chi nih. Nuhmei siai ka suok ding, iep siai ka lut ding. Lut la khawm a lu chu Krista tho a nih. A taksa ni hi. Ringna ṭha em em, ringtu nun hrat ta em em ei ni a. Ei khuo mipuihai inchuk ding tam tak kei khawm ka hmu a, nu le pahai kuta khawm, chunga khawm. Chuleiin ringtuhai, ei ringtu chanpuihai sukhratna le an entawn dinga sukhmasawn hi ei mawphurna a ni a. Ringtu le ringtu indem el dam ei ching a, khu tieng dam fein, ringtu le ringtu dam ei indo hlak a nih. Chuleiin kha hun pha pha le ringtu nina hi a chau hlak a nih. Chuleiin ei hmaa intlansiekna ringtu le ringnawtu ram intlansiekna lien taka hin ei ringtu nina hi chelin hrat takin fe ngei ei tiu ti chu ei zuk hril nuom ni sien la. Voi khat pa pakhatin local committee hai an hrat naw ngei, an chau ngei, kohran upa pastor hai biekin khawm hawng ngam ta lo hai a ti a nih. Pakhatin a hung dawn nawk chu, I nekin pastor pan sandamna mi an hriettir rawn ta, mi 1000 chuong an hriettir. Pakhat bek an hriettir ta, pakhat bek i puong suok ta tiin. Chu lai chun ei khu khawm ei lo hril put ri ri maw, phar pali ti vel, chun beramte thisen ti vel. Tuta ei boruok hi beramte thisen ti vel a ṭangkai chi ni lo a nih. Bible-a ziek ṭhak nawh. Kum 2010, January thla, kum 2019 inthawk natna inlengtir a ta, chu huna chun in kelhai that inla banga tat ro ti ziek ṭhak nawh. Pathien thu hi phaw khawmin ei hmang ta nawh, inhnelna a sirbiin ei hmang mei mei hi a poimaw em em. Chu chu thaw ta lo dingin vawizan ringtuhai, eini kohranhai ei hriet thar dingin a poimaw a nih. Beramte thisen, Israelhai kum 400 chuong an intang a nih. Kha sung khan Zion hla an sak thei naw a, an ṭap a, Zion tieng an ngha, an ṭap a. Biekin khawm an inkhawm thei nawh, chibai bukna hun khawm an hmang thei nawh. Kum 400 zet a nih. Amiruokchu Lalpan hripui 11 an lengtir a, a tawpna tak naulutir thina, chu chu naulutir thina ngei chu Israelhai ṭhuoi suokna a hmang ding a nih a. Mosie chu Pharaoh kuoma va fe a. Pathien chun Mosie kuoma hripui 11-na chu an hriettir a. Chu zoa chun Pathienin Mosie kuoma Israel mipui po po chu beramte thisen an banga tat seng raw hai se. Pathienin tat naw sien la khawm Israel po po pakhat khatin a tiem thei. Tuisuoriet a ṭiu khawm a tiem thei naw nawh. Amiruokchu inchikna kha siem nuom a nih. Ringtu ei ni a, Pathiena inthoka inchikna ei hmu ding chun, a rawng a bawl am, Krista hmangaina nei am, chu chu inchikna chu ei nei ngai a nih. Israelhai khan bang an tat seng a, chutaka inthok chun naulutir thina le hri taphot kha pat khawmin an tuok nawh. Kha hun khan naw ei tawk. Pathienin tat ro a ti naw, in nuom le in thisen va tat ro, a ṭangkai reng am? In nuom le natna neihai, in thisen tak beram kel bawng va tat kim vong ro, ṭangkai naw ni. Pathienin a ti nawh. Amiruokchu chu ta ei boruok le chu beramte chu an matna um a nih. Chu chu ka zuk hril ding a nih. Beramte thisen a tathai po chu naulutir thinain a maksan vong. Khawvel tuta hripui inleng meka natna hrisel nawna mi tam takin an tuok. Sakhuo po po biekin an hawng thei ta nawh. Amiruokchu ringtuhai Pathienin an chikna chu in tina Pathien an la chawimawi a, Pathien an la inpak a, mani in senga kut an ben a, hla an la sak a nih ti a nih Pathienin. Chu chu ei ropuina a nih, beramte thisen chu khui chu nih. Chutaka ei la hriet naw le in nuom le thisen tat inla. Thuhriltu pakhat chun ngate a thuhrilna hin a hung chawi a. Ngate tam deu el a sie a. Chu ngate chu ringtuhai ngate ang ang ei nih. Tui sunga ei um a, Pathien ang sunga, amiruokchu ei suok chun ei thi ngei ngei ding a nih, a ti. Mi 300 an um a, ṭhalai pawl lai rawng a bawl a. Tu mana hi hringna san nuom, an ban an phar seng. Hin a laka de hawn. A hringna san nuom po khan zawng ro, pat khatin an hung zawng, pakhat a thi hman ta. Pathien ang sunga le Pathien taksa, Krista taksa biekin inthienghlim, Thlarau Thienghlim chengna i maksan chun i thi ngei ngei ding a nih. Chu chu ringtu nuna ei hriet ding a poimaw em em pakhat a nih. Chu lai zing chun mimal nun ei hrilna kawnga chun i kohran le department, kohran po po hi naupangte nang khawm an dit che a, pa nang khawm an dit che a, nu khawm an dit che a. Kohran hi upa pan a sukmawi thei naw, pastor pan sukmawi thei naw, nuhmei pawl khawm an sukmawi thei naw. Ei rengin ei ṭhang tlang a ngai a nih. Tlangval pakhat nuhmei nei ta ding, mo form an hung lak pek a, kekawr kha a sei taluo ni chu. Chu a poina e, ni el raw se ti a khai a. Zan an thim bawk si lei khan a sei pek si. Pakhat kha va fe vang vang a, a pa khan a va chep zawt a. A nu kha a va tho nawk a, bakchep kha lak a, va chep nawk a, en loin. A sangnu va fe nawk a, va chep nawk a. A unaupa va fe a, chep nawk a. Zingkar a zuk en chu hi chen chau hin pek ta dung insang kha. Bun thei ta lo. Amiruokchu thil ṭha an thaw pek seng a ni chu. Pathien rama rawng ei bawlna, Pathien ram a hnufulna ding ei dawm sangna kawnga hin, a ni nge mimal chun ṭha deuin, hrat le ringna ṭha em em le ṭawngṭai mi em em ei intina chu um a nih. Amiruokchu chu lai zing chun ringtuhai Pathienin hi lai hmun hi sap thu chun the fellowship of the believer, i kohran hi ringtuhai inpawl khawmna dinga siem a ni a. Chuleiin inpawl khawma inthuruol taka rawngbawl dingin Pathienin a mi ti a nih. Inthuruol taka, lungruol taka mi pakhat khata va thaw loin, a buma ei renga Pathien hmangaina dawng thei ding hin a ti a nih. Chuleiin chuong po po thawna dinga mimal tin nuna ei hriet nuom em em chu Pathien hnai ro, chuongchun Pathienin hnai ti cheu. Lalpain a mi hnai zing a nih. Amiruokchu eini ei hnai naw leiin ei kuoma um thei naw nih. Naupangtehai khawm ni inla, a upa naw taluo ka ṭawng chu naupangte ṭawng chau a nih. Chuleiin Pathien hnai ei ta, Pathienin a mi hnai ding a nih. Pathien hi iengkim thaw thei a nih ti ei ring chun chu a mi sandam ngei ngei ding a nih. Pathien hnai ei ta, chan a ṭul chun ei chan ding, ei nu le pa khawm chan ei ta, ei nauhai khawm chan ei ta. A chang chu ei ram ei huon khawm ei chan ding a nih. Amiruokchu Pathienin a mi pek let ding a nih. Job a ziek ei en a, Pathien ngun taka i zawng suok a, iengkim thaw thei kuoma i hnina i siem a, inthieng le tlung taka i um chun, ma thei lovin i ta dingin a tho ding a nih ti a nih. Pathien hi ma thei lovin a tho ding a nih. Chuleiin lungril taka hnia sie a, ama i hnai a, ama kuoma i um zing chun Pathienin a mi hnai ding a nih. Naupangte pakhat chun Christmas a nu le pahai an harsa leiin Christmas box a siem a hin a thuomhnaw ding Christmas cloth a ziek a, pawisa an khawl a nih. A Christmas thuomhnaw man ding a tling ta, dawr a fe a, va tlan veng veng, bazar a tlung vang khan naupangte pakhat a hmu a, phingṭam em em el, a lunginsiet taluo ta. A naupangte kha a pawisa po kha pek a, fak ding va la rawh ti pek a, a va lak a, ama khan a nei ta nawh. Kum khat sung Christmas thuomhnaw ding an khawl kha a hmang pek, a pek vong an ta chu. A lung a na em em a, a fe pei a, khawmuol hawm i hin dawn ta loin a fe pei. Lama an tawl thlu chun a box a sukthlak a, lam sira chun bal nengin hin an sukfai a nih. Chu lai chun a box hin a Christmas cloth, Christmas thuomhnaw a man ding ni ngei ti tiin a box kha hi laiin a um a nih. Lampuia mi hausa deu deu, pawisa nei deu deu an hung lawn a. Chu naupangte chu lungsiet a um de, bal nengin Christmas thuomhnaw ding an khawl tum ni awm tak a nih tiin an hung thlak pek zung zung a. Naupangte a ruolpa phingṭam a pek neka let nga'n a hmu a nih. Pathien ta dingin peng ei ta, naupangte khawm ni inla, cheng 2 cheng 3 ei nei kha fak ding mana hma la loin Pathien kuoma peng ei tiu. Pathien ta dingin peng ei ta, Pathienin ei pek, ei ṭul ei mamaw maw a mi pek kir nawk ding a nih. Pathien thienghlim a nih. Pathien hnai ro, chuongchun hnai a ti cheu. Ama hnai phawt phawt ei ta, ei nun ama ta dingin pe phawt ei ta. A mi hnai ding a nih. A ni ngei natna ṭium tak hi tuok naw mei ni. Amiruokchu tuok naw mei ni tia, Isu Krista ka ring tia um mei mei kha ni chuong naw. A naw chuonga ti ti chu a hmunpuia zu thak ei ti cheu, in kai naw reng am? Chu lai zinga chun Pathienin inveng dan ding le Israelhai anga inveng dan ding chu a mi pek nawh. Chuong lai zinga chun ei biekin thienghlim takin khar sien khawm, ei inahai Pathien ei la chawimawi, ei inpak thei a nih. A poimaw tak el chu Pathien inpaka a rawngbawla ama hnaia um hi. Ieng ei ni naw dan hi Hmarhai lem chu chu. Vai ṭawng khawm hi nal. Computer hi Hmar ṭawnga inlet thei thei. Ka ṭin pha le thingpui khi lai ka cheu. Phone hi Hmar ṭawnga inlet thei thei ka pek ding cheu a nih. Ei inlet thei. Phone, computer, battery, Hmar ṭawngin. Vaihaiin an hung a, ṭin Bangalore plastic an, an nal em em. Eini'n hung ti ve inla chu, e, thir ṭha naw, plastic ṭha naw, a rengin in bei chun kan lak ding. In ve sawn naw ni cheu am maw? E, bedsheet, bed cover, blanket, mosori, a nal em em. Eini'n zuk ti inla chu, e, puon thu, puon inkhumna, TV inkhumna, rengin, thosilen hawng ka zawr. va ti ro. Hi lai hung tlan phei ro, min nuisan nghal naw ni hai. Chuong ang ieng ei ni naw lai khawma Pathienin a mi hmangai a, Jakob ziekin a mi biek a nih vawizan hin. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu. Lawm a va um lawm lawm de. Pathien hnai ei ta, aman a mi hnai ding a nih. Ei harsatna po po ma thei lovin ei ta dingin tho a ta, a mi thaw pek ding a nih. Pathien hnai ei ta, aman ei kuoma um zing ding a nih ringtuhai. Lungngai naw mei ni. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.